Mwareituk Semei Kot non nang, kinisou ren ei fansoun en mi mut ngenikem am aipwe tongeni chiechi fengen ren chok om umoumoch a fisita. Semei, ua tungor non ei fansoun, Ngunum mi Pin epwe angang non ngang. Jises Kraist ai Samon, ai Chon Amanau, epwe ningeno, itan epwe pwapwano meinisin testimonies tori om kapas, ngang upwe share Jises Kraist, i epwe centerini mettoch meinisin. May you set us free, Father. I come against every demonic spirits re mi nonnom ar repwe blockini am nenien ausening. I come against them right now in the mighty name of Jesus. Every stronghold, every walls repwe turutiw right now. Non iten Jises Kraist I command. Mwareituk Kot, mwareituk Kot. Non itom Jises ua tungor ekkei meinisin. May I be nothing but a vessel right now. Eu chok pisekin angang fan itom Jises Kraist ai Samon. In your name, Jesus, I pray. Amen. Amen. Mic check. Amen, amen. Itenapen ach ei chiechi fengen. Itenapen ach ei chiechi fengen. Kutta netipen Kot. Kutta netipen Kot. Nge me mwen sipwe tonong non ewin ika oruan, ngang mochen upwe akkom anneani wokisin, 2 Petrus chapter 3, verse 9. Pun iei met wesewesen nuku nge akkaewin netipen Kot ngenikich. 2 Petrus 3, verse 9 a apasa, ewe Samon esap mang ne apwonueta an pwon nge usun ekkoch ra ekieki. Pun pwe a mosonotam ngenikemi. Pun esap mochen pwe emon epwe poutmwanino. Inan netipen Kot, pun esap mochen pwe emon epwe poutmwanino. Nge a fen mochen pwe meinisin repwe ekiek sefan. Kot ese mochen sipwe poutmwanino, nge a mochen nge kich meinisin sipwe ekiek sefan. Sipwe aier seni ach tipis. Sipwe niwiniti Kot non Noun Anaemon Jises Kraist. Ina na ewin unuku nge ina netipen Kot ngenikich. Ese mochen sipwe poutmwanino. Praise the Lord. Ikenai aipwe chok share ngenikich wokisin mi come alive non ngang. Kapasen Kot mi, ngang mi churi non ai pwisin kukkutai, iwe upwe tongeni era nge mi alive non ngang. Testimonies after testimonies. Nge epwe chok base won an Kot kapas. Deuteronomy chapter 4, verse 29 a apasa, nge ika oupwe kutta ewe Samon mi Napanap ami we Kot me ikenan, oupwe kuna are oupwe kutta ren unusen nenukemi me unusen ngunumi. Era si mi tongeni ach sipwe kuna ach ei Kot ika pun kich sipwe kutta i ren unusen nenukach me ekiekich. Praise the Lord. Ika sipwe kutta Kot ren unusen nenukach me ekiekich, sipwe kuna i. Amen? Ngang ika sani ai upwe ekieki non pwisin ai nonnom nge kan ekieki nge ekkana ititin kapas ese chok mak non Paipen pun e sound good, nge e mak pokiten mi true, mi ennet ika sipwe ennetin fori. Sipwe ennetin kuna Kot, netipen Kot, ika pun kich sipwe kutta i ren unusen nenukach me ekiekich. Non 1 Samuel 30, seni 6 ngeni 8, ngang upwe chok menapei. Ei fansoun Tafit, ika David, me chiechian ra niwin sefan. Ra niwiniti nenier ewe, nge nenier ewe a wesen kar. Mettoch meinisin pisekir, imwer, nour sip, nour kou, nour semirit, punuer, ra capture ren ar kewe enemies. Iwe, Paipen a affata nge ra wesewesen kechiw non ei fansoun, David me chiechian kewe. Are mi wesen kechiw, tori an rese chiwen tongeni tufichin kechiw. Wewen wesewesen mi itou ukukun ar kechiw ren met a fis. Iwe ua mochen ngang upwe touch won verse 8. Verse 8 a aiti ngenikich nge era David, ika David, a no iotek ngeni Kot, ika kapas ngeni Kot, ika churi Kot. Nge non an a churi Kot, e eisini met upwe fori. Sipwe kouno mo, ika ia. Ifa usun ach nonnom? Kich mi pwan iesin tonong non ese nifinifin sokkun situation non manauach, kich sia akkom kouno mo sia kutta Kot ren netipan Kot ika si chok pwisin forata en me emon me emon pwisin an tufich me an pochokun? Sipwe usun David. Non ei fansoun a era a wesen kechiw tori an itou an kechiw. Nge ra kutta, ika tungorei Kot, ika iotek ngeni Kot. Era fos ngeni Kot. Ifa usun upwe tapweri ei mwichen sounfiu? Ifa usun upwe tongeni niapenir? Iwe era Kot a kapas ngeni, kopwe tapwerir. Kot a kapas ngeni, kopwe tapwerir, pun kopwe fokkun niapenir o amanaua ekkewe mi ono. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Ena sokkun nikinik ia met ai mochen sipwe nengeni chu. Pun David e nom non ena sokkun situation non ei fansoun, iwe e kutta ach Samon. Pun e mochen epwe sinei netipan akkom me mwen an epwe fori och mettoch. Iwe ina usuch pwan kich ikenai, sipwe pwan fori the exact same thing. Me mwen sipwe move ika fori och mettoch, ai Kot, kose mochen, met netipom fan itei ikenai? Met netipom fan itei non ei week, unusan ei week, ika unusan ei maram, ika unusan ei ier? Met en ka mochen upwe fori? Kose mochen, pwari ngeniei usun netipom. Pwari ngeniei usun netipom. Non Jon, Jon sopun 6, wokisin 33. Ngang aucheani ai upwe pwan anneani ei verse. Ei nge ach Samon Jises Kraist. Met ei upwe ritini, upwe ritini, pwe sipwe poraus usun nge. Era, Ioanes sopun 6, wokisin 38 a apasa, pun ua feitiw, Jises Kraist ei. Era, pun ua feitiw seni nang pwe upwe fori netipen ewe mi tiniei. Nge esap pwisin netipei. Sipwe niwiniti porausen David non ewe atun. Met David e fori? E kori Kot pun e mochen epwe sinei netipan Kot me mwen an epwe fori och mettoch non ewe situation mi nonnom non. Iwe ei sokkun nikinik sia kuna non manauen Jises Kraist. Nupwen an Jises Kraist nom won fonufan, era, use feito pwe upwe fori pwisin netipei, nge ua feito pun upwe fori netipen ewe a tiniei, Semei non nang. Iwe, sia kuna non Old Testament pwe mi fis ena, esap chok ren David nge meinisin ekkewe prophet re rong seni Kot. Iwe ra pwan aporausa met Kot e urenir. Iwe a feito a tori ach Samon Jises Kraist. Jesus Christ does it way better than anybody else in the Bible. Every single day non manauen Jises, mi tongeni chommong chommong aramas, crowd re mi etto churi, nge mi tongeni an epwe pworaikis, epwe chok akkanaemon pun epwe churi Kot non iotek akkom. Pun e mochen sinei ifan netipen Saman Kot non nang me mwen epwe move ika epwe fori och sokkun kapas ika met epwe fori. Jesus Christ does it more better than anybody else non unusen Paipen. Fori netipen Seman. Ipwe pwan niwini, epwe ina usun kich. Me mwen sipwe uta ne non nesosor, sipwe ne no ekis, sipwe fori met, churi Kot, ai Samon, Semei non nang, kose mochen anisiei met en ka mochen ngang upwe fori ikenai. Kose mochen anisiei pun upwe sinei met upwe fori ikenai. Non Old Testament, ina usun. Non New Testament, sia kuna nge ren pwisin ach Samon Jises Kraist mi fori ei nikinik. Iwe tori ikenai, it's our turn. En me ngang, kich si mi pwan tongeni ach sipwe fori ei sokkun nikinik. Nge si chok tongeni fori ika sipwe fori through ewe Ngunun Kot. Ewe Ngunun Kot. Pwan nupwen Jises Kraist a kapas ngeni noun kewe chon kaeo, era ngang upwe ne no, nge ewe Ngun mi Fel epwe war. Nge nupwen epwe war, iwe a nonnom non kich. Esap arun kich, esap unukuch, nge non kich. Iwe nupwen Ngun mi Fel a nonnom non kich, iwe sia pwan tongeni fori met ewe Jises Kraist e fori. Epwe kutta netipen ach Samon. Ngang upwe ritini Ioanes 16. 13 me 14. Iei met a apasa: Nge nupwen epwe war ewe Ngun mi Fel mi pwarata minne a ennet usun Kot, i epwe emwenakonong non ewe ennet mi unusoch. Esap kapas fan pwisin itan. Ngun mi Fel esap kapas fan pwisin itan. Iwe nupwen Ngun mi Fel a nonnom rech, a aronga ngenikich netipen ach Samon. Iwe met ewe mi fis ngeni David a pwan tongeni fis ngenikich. Met ewe Jises Kraist mi fori a pwan tongeni fis ngenikich. Ika sipwe fori, sipwe kutta netipen Kot. Nge sia tongeni chok rong netipen Kot ren Ngunun mi Pin. Mwareiti Kot, Holy Spirit. Esap kapas fan pwisin itan, nge epwe kapas usun met a rongorong o a aronga ngenikemi usun ekkewe mettoch repwe feito. Epwe enningaei pun epwe angei seni minne ai o aronga ngenikemi. Mwareiti Kot. Holy Spirit, nupwen a nonnom noch, a aronga ngenikich netipen ach Samon. Iwe met ewe mi fis ngeni David a pwan tongeni fis ngonuk pwan ngeniei. Ika pun sipwe fokkun fellowship ngeni Ngun mi Fel. Fellowship ngeni Ngun mi Fel. Pwe nupwen ach fellowship ngeni Ngun mi Fel, sia tongeni ach sipwe rongorong netipen Kot seni Ngun mi Fel. Ngun mi Fel epwe poraus ngonuk. Ika met? Pwe iei met ekkan verse era, era Ngun mi Fel epwe aronga ngenikich. So in other words, he will actually do that. Epwe poraus ngenikich. Epwe kapas ngenikich. Nge non puken Corinthians. Sipwe pwan no ngeni, pwe sisap chok quote-ini nge mi pwan auchea sipwe anneani. Ena wesewesen nasinon verse, 2 Corinthians chapter 13, verses 14, a apasa, umoumochun ach Samon Jises Kraist me an Kot chen epwe chiechi fengen, me an Kot chen me chiechi fengenin Ngun mi Fel epwe nonnom remi meinisin. Non fosun Merika era, May the grace of Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Ina usun ach sipwe rongorong ngeni Ngun mi Fel. Fellowship with the Holy Spirit. E kan ifa usun ach fellowship nefinach pwisin non ach kana lighthouses. Nupwen ngang ua poraus, ngang ua wes me poraus, emon a poraus. Nupwen emon a pwan wes me poraus, emon a pwan poraus. Everybody be given a time ar repwe poraus nupwen ach fellowship fengen. Iwe met ese wor ren Brother Friendly, mi wor ren Brother Jimris. Met ese wor ren Brother Jimris, mi wor ren Brother Friendly. Iwe nupwen ir ra share, ra fellowship fengen, iwe ra exchange nefiner. Ra pwisin apochokuna fengeni nefiner. Iwe ina usun ach sipwe rong seni Kot. Ina usun ach sipwe rong seni netipen Kot. Ach sipwe sinei met sipwe fori ran me ran. Ach fellowship ngeni Ngunun Kot. Paipen era fellowship with the Holy Spirit. Iwe nupwen sia fellowship with the Holy Spirit, sia tongeni sinei netipen Kot. Nupwen ai kutta ena kapas non fosun Merika, fellowship, wewen pwan communion. Communion, wewen exchange of intimate thoughts me feelings. Exchange. Iwe nupwen sia fellowship with the Holy Spirit, you guys are actually exchanging intimate thoughts me feelings. Oua exchange nefinemi met ka poraus ngeni Holy Spirit non om iotek ngeni, iwe Holy Spirit a pwan ngonuk netipen ach Samon. Ina met Paipen a apasa. Iwe sipwe wor nengeni what is not fellowship. What is not fellowship? Iwe iei nikinikin. Iotek, iotek, iotek. Churi, churi Kot non iotek. Poraus ngeni, poraus ngeni Kot. Amen. Kone nom. Ua no fori netipei. Ua no fori met ua mochen. Ua no fori met ua pwapwaiti. Ua no fori met ai busy schedule. That is not fellowship. Kese tongeni om kopwe rong seni netipen Kot. Kese tongeni om kopwe sinei met kopwe fori ika pun kose give time an ewe Holy Spirit epwe pwan poraus ngonuk in fellowship. Chiechi fengen me ewe Ngunun Kot. Pun kopwe tongeni sinei netipen Kot. Nge sisap chok etto, ewer mi biblical ach sipwe cast our worries unto the Lord. It's very biblical ach sipwe etto, sia iotek, sia watiw ach osukosuk, watiw ach kinisou, ika watiw ach prayer request, ika fan itan ach famini. Nge you will never have fellowship with the Holy Spirit if that's all you do. Kese pwan mut ngeni epwe poraus ngonuk. Emon mi tongeni an epwe apasa, wewen Ngun mi Fel mi tongeni an epwe poraus ngenikich? I just read John 16, 13, 14, 15. Era ngang upwe aronga ngenikemi netipen ach Samon. So if you want to hear from the Holy Spirit of God, spend time fellowship with the Holy Spirit. Spend time fellowship with the Holy Spirit. Ewe Deuteronomy ngang ua readini, era ion a kukkuta Kot ren unusan nenukan me netipan epwe fet? Epwe kuna i. Iwe nupwen sipwe fellowship with the Holy Spirit seni unusan nenukach me ekiekich, sipwe fet? Sipwe rong, sipwe kuna, sipwe sinei netipen Kot, iwe sia tongeni ach sipwe fori, sinei met sipwe fori in the whole week, in the whole month, or in the whole year. I'm going to share a lot of, at least three testimonies. Ngang upwe share three testimonies mi, ifa ewe, Kot mi efeiochu ngeniei non ai fori met ekkana verses ua keran chok wes me anneani. Ngang upwe share ekkei testimonies nge Jises Kraist epwe angei ningan, i epwe center, i epwe pwapwano non met ekkei ngang upwe share-ini. Pwe ekkei verses, they're not just in the Bible because they sound good. They're in the Bible because it's true. Ika kich sipwe manaueni me fori application. Mwareiti Kot. Ngang mi nuku nge napengeni kich meinisin sia aier seni ach tipis, mi wor ei fansoun si mi tungorei Kot epwe ne tonong non manauach, ach Samon Jises Kraist, mi fen pwan wor ei fansoun napengeni kich meinisin sia papatais, sia receive-ini ewe Holy Spirit. Ika usap mwan, napengeni kich meinisin sia fori ekkei, ika met? Ngun mi Fel nupwen epwe etiw epwe nonnom non emon, esap, nupwen emon a born again, a receive-ini Holy Spirit. Esap nupwen emon epwe speak in tongue, iwe a receive-ini Holy Spirit. Ewer, that's one way, nge that's not the only way. Emon a up sefan, a receive-ini Holy Spirit. Emon a born again, a fiti Jises Kraist ne mano, fiti Jises Kraist ne pwan manausefan, a born again, a receive ewe Holy Spirit. Nge iei en kapas eis. En mi fellowship with the Holy Spirit? Ika ka chok born again, Holy Spirit a nonnom reom, and you're not fellowshipping, ika chiechi fengen me ewe Holy Spirit, pwe kopwe sinei met kopwe fori. Ngang upwe achocho ne apochokuna ngenikich sipwe anneani an Kot kapas. Pwe nupwen sia anneani an Kot kapas me study-ni an Kot kapas, iwe that's how Ngun mi Fel epwe communicate ngonuk. Epwe communicate ngonuk, esap forata och mettoch kese wor rongorong me nom, nge epwe chok oruk met a fen nom non an kapas. Pun Holy Spirit e lead-ini, e aronga ngeni ekkewe chon makkei ei kapas. Iwe nupwen sipwe study-ni, nupwen sipwe anneani, iwe nupwen sia fellowship with the Holy Spirit, Holy Spirit ina epwe ne oruk, poputa ne oruk mettoch netipen ach Samon, nge mi chok pwan nom non ei kapas. Ifa usun om manaueni manauen anneani an Kot kapas ikenai? Ika pun mi, ifa itan ei kapas non Chuuk, use fen sinei. Ika pun mi, ua chok weweiti. I pray and I ask you nge epwe fokkun nukoch om anneani, churi Kot non iotek, om churi Kot non an kapas, nge fori ren unusen nenukom me ekiekum pwe kopwe kuna netipan ngonuk. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Non James chapter 4, verse 8. Era ion a arap ngeni Kot, Kot epwe pwan arap ngeni. Amen. Ion a arap ngeni Kot, Kot epwe pwan arap ngeni. Ion a kukkuta Kot ren unusen nenukan, i epwe kuna Kot. Deuteronomy mi erena, Jeremiah mi erena, all the way ngeni New Testament mi pwan erena, ion a arap ngeni Kot, Kot a pwan arap ngeni. Fan chommong sia arap ngeni Kot, sia arap ngeni Kot. Amen. Sise mut ngeni an epwe pwan arap ngenikich. Si chok amen, iwe sia kutta met sipwe ne fori. Sia busy ngeni met sipwe ne fori. Nge sise mut ngeni i epwe pwan arap ngenikich. Paipen era, arap ngeni, iwe i epwe pwan arap ngonuk. Come near to him and he will come near to you. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. I feel this on my spirit, ai pwe rei. Ika pun en kesamo ennetin receive-ini Jises Kraist non manauom, ika pun en mi mommot neni omw nge kesamo etiwa Kraist non manauom, ua fen anneani oruan Petrus, netipen Kot ngenikich meinisin, ese mochen sipwe poutmwanino, nge sipwe eani manau esemuch. Ngang use mochen nge kich meinisin sipwe left out. I want all of us to receive the word non Jises Kraist. Amen. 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 Ion a kukkutta Kot, epwe kuna Kot. Epwe sinei netipan. How epwe sinei netipan? Through the Holy Spirit, Ngunun ewe. How do we hear from the Holy Spirit? Fellowship with the Holy Spirit. Fellowship with the Holy Spirit. Pun kopwe rong seni, mut ngeni epwe kapas ngonuk. Kosap chok amen, kon nom, sipwe pwan chu, ika upwe ne mour, ua pwan iotek. Amen, ua mour, use rong senuk. No. Fellowship with the Holy Spirit. Pun kopwe rong usun an umoumoch ngonuk. Kopwe mefi usun an umoumoch ngonuk. Kopwe sinei met ururun en kopwe fori. Ngang upwe ne share testimonies. Ngang upwe ne share testimonies. Pun ekkei verses mi wesewesen alive in me. I pray these verses. I pray these verses. Semei Kot, kose mochen, noum, om kapas a apasa pun ion mi kukkutak epwe kunok. Right now I'm praying. I want to know. I want to know. I want to hear from you. Iei sokkun ititin ai iotek. Ngang upwe poputa ne ani ei sokkun iotek. Last year. Upwe poputa ne ani ei sokkun iotek last year. Iwe ngang upwe share eu testimony. Ngang upwe achocho ngeni pwe mocha pwe unungat ekkei testimony. Nge they all, ifa we, fetan won ekkei verses ua fen wes me anneani. Ewe testimony, ngang tingorei Kot, kose mochen en ka apasa pun ina kuttok seni unusan nenukan, epwe rong sonuk, epwe kunok. Ngang upwe tannekei tini ai nenien mour. Nupwen upwe mour, ke mochen kapas ngeniei non tan, poraus ngeniei non tan. I dedicate my dreams, my areas of dreams for your purpose. Kopwe poraus ngeniei. Iwe re chok ar epwe make sense met ei upwe apasa. Last year, ngang kuna emon pastor, pwan emon senior pastor, esap chon Chuuk, chon Merika. Ngang kuna emon senior pastor share an testimony online, won Facebook ika YouTube. Iwe ua katon an ewe testimony, a men amwarar. I emon atheist, ese nuku non Kot. Iwe ra, fefinan na ewe sen iteitan pokini chok, let's go to church, let's go to church. Era chipwang ren fefinan na iwe ra ereni an girlfriend, esap punuan, an girlfriend, ereni, let's go join just one service. Pwe fefinan epwe wes me bug me, epwe wes me owesiei, sa chok no eu chok i, eu chok. Iwe ra no fiti ewe service. Ese sinei met epwe fis. Emon ese nuku non Kot, emon atheist. Ese wesewesen nuku non Kot. Nge a chok fiti ewe church service pwe fefinan ewe owesi. Iwe nupwen a eto fiti ewe church service, a tori atun ewe altar call. Ewe kokkon up sefan. Ewe kokkon receive-ini Jises Kraist. Era ese sinei met a mefi, usun nge emon ewe sen weiti fan ewe. Iwe a pworonong mwan ewe. Iwe nupwen a uta mwan ewe. Iei sokkun nikinikin an ewe iotek. Emon atheist, so he doesn't know how to pray. Mi wesen Kot ika pun en mi real, show me. What a prayer, eh? An emon ese nuku non Jises. An emon atheist, era Kot ika pun en mi real, show me. Iwe a angei chok Kot a, okay, iwe, I show you. Turutiw won mesan. Kechiw, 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 iwe pwe a keran first time nuku nge mi wesewesen wor ei Kot mi manau. Praise the Lord. Iwe nupwen era a kechiw, kechiw, ese chiwen sinei met epwe fori. Era, ar kewe parents ra poputa ne kori emon an uncle, pwan emon pastor, pwe epwe eto anisi. Iwe a eto anisi, praise the Lord, tori ikena emon senior pastor of a church. You know, pwe kan kuna, I share his sermons a lot on my Facebook. And the reason why I share it is because I saw him in my dream. Iei met upwe apasa, popun me wewen ngang share an na testimony. Because sometimes last year, fansoun ika soun ai, I saw that testimony, iwe pwan me nukano ekiekin na mwan. Iwe non April ika March non ei year, ngang uta ena mwan nge u kuna won mesan only for 1 second. Nukanapan ai mour nge uta ena mwan, eu chok second ai we kuna won mesan nge ngang mi esinna. Pun ngang mi kuna na testimony. Nge met ewe ua kon ier pwan ekieki ren, pwe nupwen ai ua neno ewe mour, use chok neno ren ai neno ewe mour. Usun nge emon ewe sen pworoto, komochuno ir me ru afari. Uchuki ei fan ru, ika fan unungat. Iwe ngang mi wesen neno seni ai mour. Nge ngang mi recognize-ini ewe face ngang kuna for only 1 second, 'cause I saw his testimony. Iwe ngang ua toti won ai we floor. Ua poputa ne tungor ngeni Kot, ai Kot kose mochen, whatever ena pastor a go through non ei fansoun, kose mochen kopwe anisi. I started praying for the man that I dream of for only 1 second. Iwe ua pwan mour sefan, ua no angang, ua niwinto, ua, mwa, pwata iwe ua kon ier pwan iwe esin, usun nge emon ewe sen fengeniei. And I start searching for that man again. Ua poputa ne kutta i won Facebook ika kutta i won YouTube. Iwe oupwe era met ngang kuna. An afanafan non December 2019, e afanafana nge non 2020 Kot epwe fori ew angangen revival online. Kot epwe fori ew angangen afanafanan Kot kapas epwe tou, epwe pour out online, nge ion mi ausening epwe receive-ini. Met ei sia fori tori ikenai? chon Chuuk, ngeni chon Merika, ngeni chon ese pwan nifinifin, kapasen Kot a torir online. I'm pointing at the camera right now. Kapasen Kot a torir online. Ina met ewe mwan e prophesy-ini ika kapasen osini non ewe December 2019. Kapasen osini. Pun non 2020, iei met epwe fis. Iwe met ei a fis, esap tori ikenai, mi chok fis met ei. Kapasen Kot mi chok tour ngeni aramas won nour kei cell phone, won non ar living room, won nour TV, won nour laptop, nge ion mi ausening epwe angei feiochun. Ion mi ausening, mi rongorong, mi etiwa, epwe angei feiochun. Iwe ua weweiti pwata ngang ua tanei ewe mwan non ewe pwinin. Ina pwe March ika April, ai we kuna. Iwe nge, ina pwata oupwe pwan weweiti pwata why I'm so dedicated in doing this non ach mwichefen. Why I'm so dedicated in upwe war me fan, upwe nukei nei phone, upwe nukei ai we minen ai upwe pacheta, ai upwe live-ini afanafan, because I received that from the Lord. I received that from the Lord. Ngang ua tingorei Kot, kese mochen poraus ngeniei. Met ka mochen upwe sinei sonuk, poraus ngeniei. Ai ua quote-ini om kapas non Paipen, ion mi kukkuttok upwe kunok. Non ai iotek ngang mi apasa ekkana ititin poraus. Ren ai nuku nge an Kot kapas mi tongeni an epwe happen ngeniei ikenai. Mi pwan tongeni an epwe happen ngeni kich meinisin. Mi pwan tongeni an epwe happen ngeni kich meinisin. Ika sipwe fori, ika sipwe fori met ei, mi tongeni an epwe pwan happen ngeni kich. Ina ewin testimony. Oruan testimony, ami meinisin oua sinei nge ngang mi feiengau ren pecheiem non ai nenien angang. Sometimes, check. Sometimes ago, ngang mi feiengau non ai nenien angang ren pecheiem. Iwe ina pwe fan ewe chok June this year, this year. Fan ewe June, ua receive-ini ekis moni mi watte. I never had that kind of money before. Iwe, ngang wesewesen receive-ini ena moni non ai bank Friday, ei Friday. Nge before that Friday, I want to share met Kot e poraus ngeniei won, e aiti ngeniei non Tuesday, Wednesday, Thursday. Usun nge a won ai ngeni met ena epwe toriei non ai we bank account non Friday. Oupwe era ifa ena kapas? Thank you. Give. Fang. Ina ewe kapas ngang receive non Tuesday, Wednesday, Thursday. Iwe Friday a wor moni. Iwe nge esap chok fang, iwe ina chok. Ewe kapas ngang receive-ini mi wesen detail. Fang. Nge kosap fang pun Kot epwe bless-inuk. No, that's not it. That's not it. Fang pun ina met an Kot kapas. Ufang, I give, you all, we all should give, not so God can bless you, but we all should give because we honor God's word. Amen. Kot erenikich sipwe fang. Iwe in doing so, the result is Kot epwe bless-inuk. Amen. Motivation of giving is not so God can bless you, but motivation of giving should be 'cause God ask you to do it. The motivation is anneasochisi an Kot kapas, and the result is God will bless you. Amen? Amen. That was the message I received from the Lord Tuesday, Wednesday, Thursday, and then Friday, I got the money. And when I got the money Friday morning, I started praying. Hey, God, help me. Pretty much what I said is, "Help me, Lord. I don't know how to spend this money. Help me, Lord. I don't know what to do with this money." Iwe, same day, same day, Friday, nekunion ngang tou ren ewe mailbox. Angei ewe mailbox, a handwritten letter. seni emon misineri. A handwritten letter seni emon misineri epwe no Africa. Iwe a kan chok met ekkewe story, an Brother Bush kewe story nupwen a keran chok start up-ini auroura MMC ika Beyond the Reef non ekkewe fansoun. Moni mi chok etto me ekis, ese sinei ia etto me ia, nge Kot a provide for his ministry. That's what I remember when I was reading the letter seni ei mwan. Iwe nupwen ua kan anneani, ua erenikich takir, ua, mwa met Kot, pwata ke pwan tesiniei won ei moni, kese mwaran tesiniei won och mettoch. I was like, oh man. So should I do it or a poputa tori ekkewe kapas eis, ekkewe, this is it, okay? When we fellowship with the Holy Spirit, make sure you hear the right voice. Pwe mi pwan tongeni tonong a wrong voice. Mi pwan tongeni tonong a wrong voice. Iwe ngang upwe share a wrong voice right now. I was like, mwareituk Semei Kot, nesosor ewe chok, ngang ua tingor kopwe anisiei met ngang upwe fori ngeni ei moni, iwe iei nekunion ei chok, iwe ua sinei met upwe fori ngeni ei moni. Nge met ewe misineri epwe fori, epwe anisi ekkoch chon Africa ese wor ar unumer konik. Wewen nge mi wor konik nge they have to walk miles to get it. Mi wor mi mano ren ar repwe chok fetan nge rese make it, ka ka mano. Iwe ra pwan fen tori ewe konik, ewe konik mi nimengau, but that's all they have. Iwe ra pwan unumi, re mi chok pwan mano ren, but that's all they have. Iwe ei misineri e no ikenan, not only to bring fresh water, but also the water of life, Jesus Christ. Amen. Iwe ua ritini noun na letter, iwe ua pwan ekieki, how did this man know my address? Ua poputa ne search-ini in my mailbox, non ai kewe, ifa ewe, email. Iwe ua kuna ewe ai anisi me nom. Me nom ngang mi fen anisi ren ina epwe chok fitu chana. Non ai we prokwo ngang mi anisi. Non ai ua wor ekis nei moni ngang mi chok pwan anisi. That's how he knew my address. Pwe ngang ua anisi non ekkewe fansoun a no. And he wrote me, an epwe kinisou, iwe a aporausa ngeniei met mi fofori. Iwe ua ritini, nge fen pwan share-ini the same day I received the money. Iwe, ngang ua fangeno 4,800 fan iten an epwe build-ini ei watten well, mi receive-ini konik, mi fresh water, mi filter, an epwe tongeni anisi ekkewe chon Africa non na fansoun, met ika non na neni. Again, the motivation of giving is not so God will bless you. The motivation of giving, because you honor God's word. Ren om anneasochisi an Kot kapas, ina ena pwapwa pwata si fang. Nge esap ren ach, ren an Kot epwe bless-inuk. That's not the motivation. Motivation is anneasochisi an Kot kapas. Era kopwe fang, kopwe anisi aramas. Again, I just want to say, keep your eyes, your focus on Jesus. Jesus Christ epwe ani honor and power, pwapwano itan ren met ekkei ngang upwe share. Not me, but Jesus Christ. Pun ngang ua tingorei, ngang ua ereni Jises, om kapas a era ion mi kukkuttok epwe rong sonuk. Om kapas a era ion mi arap ngonuk, kopwe arap ngeni. Om kapas a era ion a fellowship ngonuk ngeni Ngunum mi pin, iwe Holy Spirit epwe pwan poraus ngonuk, epwe aronga ngonuk only netipen ach Samon. Ikina ekkewe ekiek me netip ngang ua ani iotek ngeni ach Samon. Iwe met ekkei a fis, result-un ai churi Kot non iotek seni unusan nenukei me ekieki. Iwe ngang upwene poraus fan iten ena wrong voice. Man, I should have told my wife this. Upwe poraus. My wife, this is for to glorify God. Not anybody else, but to glorify God. Ua, mwen ai upwene send-ini ewe moni, ua met, should I tell my wife that I'm sending this money or should I not tell my wife? Ua kan ekieki, oh, I shouldn't tell my wife. I'm just gonna send it. I don't need to tell my wife. Ikkena kewe ekiek ua kan ekieki. And then another voice came in. No, you and your wife are one. You need to let your wife know what you're about to do. Iwe, oh man. Iwe met ekkewe ua kan ekieki a tori non ai ekiek. Ereni your wife, this is the wrong voice I'm talking about. Ina ereni your wife pwe ina epwe oruk nge kosap sentini, we need a lot of stuff. We need another car, we need another this, another that, another this. Ikkena met ekkewe wrong voices a tonong non ai ekiek. Iwe ua, met, usap chuen ereni my wife? But then I found the courage to tell her. Iwe nupwen ngang ua, this is the same day, Friday. Iwe ua ereni my wife, all those things, those wrong voices I heard was from the devil. Because that's not even close ngeni met my wife told me. My wife told me, you're the best husband. Ereni, you're the best husband. I was a little mairu. Pwe ese mwo nge kan ngeni met ekkewe ngang ua ekieki. Ese mwo nge kan ngeni met ekkewe ngang rongorong. But that is the wrong voice. Be careful. When you fellowship with the Holy Spirit, make sure nge you are fellowshipping with the right spirit. Ika pun ena ke fellowship with the Holy Spirit nge ke rongorong och mettoch ese Christ center, ese nonnom non kapas, ina pwata ngang era sipwe achocho me anneani Bible study pwe sipwe sinei nupwen Kot a poraus ngenikich, it will always be in this word. Esap outside of the word. So when you fellowship with the Holy Spirit, make sure that it's Christ centered. Praise the Lord. Praise the Lord. So, ewe aewin fresh word I received from the Lord that I fellowship ngeni, Revival Online. Oruan, give. Aunungatin, ei aunungatin, iti chok, iti chok. Ewe revival, April ika May. Ewe fang, fan ewe June, non ei chok ier. Ir meinisin non ei chok ier. Iwe, ei aunungatin kapas, go. Go and do it. Ina epwe chok non ewe chok Friday. Efitu ikenai? Sunday, Saturday night, Friday. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Ena testimony iei mi mommot ika nia. Ena testimony ngang upwe share iei, iei mi mommot ika nia. Oh, glory to Jesus. Oh, glory to Jesus. Ion mi kukkuta Kot epwe rong seni Kot. Ika pun kich sipwe fokkun kutta i seni unusen netipach. Praise the Lord. Praise the Lord. Thursday, last week chok. Thursday, ua sar me angang, mama a poraus ngeniei. Ai folin ese chiwen fetan. Ieni ika nia. Ai folin ese chiwen fetan. Pechen ese chiwen tongeni an epwe ipwetiw, a pwonono non restroom, niwinton non room. Punuan nan, Brother Brian, a ekkeki ngeni restroom. Iwe pechen a chok fas won floor. Ekinong non restroom, eniwinanong non room. Ese chiwen tufichin fetan. Iwe ua rong ena poraus seni mama non Thursday. Iwe ua poputa ne iotek, Semei Kot non nang, I speak life into Ivolin's feet right now. Ua pwan iotek nge ua pwan era, ika pun mi met ekkana a fis ngeni Ivolin is caused by a evil spirit, I come against that evil spirit right now in the mighty name of Jesus. Epwe su seni Ivolin me an family right now. Ikenai ititin ai iotek ngeni Kot, I loose angels right now. Epwe sa ngeni nenian nan, pun epwe manau sefan, epwe tufichin fetan sefan. Ikenai ititin ai kewe poraus, Thursday and Friday. Iwe ua tungorei Kot nupwen a karap nekunion. Iwe Kot, upwene pwan mo fellowship ngonuk, Holy Spirit. Kese mochen poraus ngeniei met ke mochen upwe fori. Should I go up there Friday night? Should I go up there tonight? Ai pwan achuri fefinei, ai pwan chok aporausa ngeni usun om umoumoch non Jesus Christ. I keep praying, I keep praying that Friday, should I go tonight? Should I go up there and pray, share the gospel ngeni fefinei? And I opened my Bible, and the word was, "Go." Non Ewin Samuel, ewe verse ngang ritini. Ewe verse ngang ritini. Nupwen an Tafit ika a niwin sefan ngeni nenian ewe nge a fakkun kar. Iwe a tungorei Kot, Kot, met upwe fori? Should I go? Should I run after them? And when I run after them, should I get them back? Iwe the voice came back from the Lord, "Go, and you will win them back." That's the verse I read when I was praying, ika upwe eta ngeni fefinei na. I read that verse and I was like, I text my wife, ne kunion ei, upwe sata Portland, ngang upwe iotek ngeni an Ivory famini me punuan. My wife a war, a pwan era pwan fitiei, ngang fakkun pwan mecheres ngeni. Sano, me, my wife, my son, Ezekiel, aua sata pwinin Friday, 2 days ago. Iwe aua sata, ua tonong, ua kuna Ivian, ika Ivory, mi mommot won efoch. Itan ekkewe men? Wheelchair. Iwe ua, man, this is serious. This is serious. Iwe nupwen ina ren a poputa ne aporausa ngeniei non ewe kitchen. Nge a fakkun tongei pwe nupwen Brian a kan ekieu, punuan na epwe ekieu non restroom, iwe era a chok fas pechen won simen. Ese chiwen tongeni use her own feet. Iwe ua rongorong kana poraus, iwe ua poputa ne fellowship. Ua poputa ne fellowship ngenir. Ua poputa ne konu mwareiti Kot. Ua poputa ne share fengen kapasen Kot. Nge oupwe era met first verse ngang share ngenir. Kot i emon Kot mi nukommong fan itom. Kot, emon Kot mi jealous fan itom. Ikena ekkewe verse ifa akkom poputa won. Pwe ngang mochen repwe sinei, repwe wesewesen sinei nge ei Kot mi jealous for your time. Ei Kot mi jealous for your time. Your affection should not be 5 hours on Netflix. Your affection, your time, ese mochen epwe spend 3 hours on Hulu, 2 hours on Facebook, 2 hours on the news, coronavirus every day on the news, CNN. Kot ese mochen kopwe spend so much time on those stuff. Emon Kot mi jealous fan iten om fansoun. Emon Kot mi jealous fan iten your affection. Fan iten met e mochen nge en kopwe fen ngeni. E mochen nge en kopwe etto ren. Ese mochen kopwe awatte om fansoun ngeni mettoch mi namot non ei fansoun ika non ei fonufan. Netipen Kot, e mochen nge en me ngang sipwe ekiek sefan. Ipru, ika, eruwe Piter, ua fen anneani nepoputan ewe. Netipen Kot, ese mochen nge emon me neich sipwe pout mwanino, nge sipwe ekiek sefan, sipwe niwinto ren non ach Samon Jises Kraist. Pun sipwe tongeni ani manau esemuch. Those were the verses I share ngeni ei famini Friday night. Iwe nupwen ua wes me share, ngang ua uta, etto nesokurun Ivory, ua lay hands on her. I started praying. I pray for healing. Ngang Semei Kot, kinisou ren Jises Kraist. Jises Kraist, kinisou ren ekkewe 39 lashes en mi angei won nesokurum ren ekkewe Roman soldiers re feiengaw ngonuk. Pun ren ekkana fen feiengau, aua tufichin angei pochokun, aua tongeni tufichin angei chikar seni samau. Kinisou ren chon mi pupunu. I started thanking Jesus first. Iwe nupwen ua wes me iotek ien, ua speak life, healing back into her feet. Ua poputa ne attapa pechen, ua tungorei Kot, ai Samon, kose mochen fang pochokun, healing power. I also pray for deliverance. Ika pwe mi caused by a demonic spirit, I command you right now to leave her in the mighty name of Jesus. Ua wes me iotek, amen. Again, let me just say, this is two nights ago, Friday. Ua niwiniti neniei we, nge ua tungorei Sister Ivory an epwe fini echo kon. A poputa ne play ewe ukulele, ngang ua poputa ne praise-ini Kot. Ua poputa ne tungorei Kot, praise-ini non kon. 2 minutes later, Ivory a uta seni wheelchair. Praise God. A tonong nukanapan ewe, a poputa ne kechiw ngeni Kot ne praise-ini Kot. A poputa ne praise-ini Kot. A fetanino, fetanito. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. There is power in the name of Jesus. Ion mi kukkutta Kot, epwe kuna Kot. Ika pun en me ngang sipwe kutta Kot ren unusan nenukach. Praise the Lord. Because of Jesus, he's walking again. Because of Jesus, he's sitting right there, right now, without ewe wheelchair. Praise the Lord. Ua kan fen joke ngeni Brother Brian, kopwe ne niwini sefani ena wheelchair. Amwo ita kemi onna won om receipt. Ua kan fen urumot ngeni ne era kewe non imwer. Nge mwareiti Kot pun God showed up. Why? Because I pray and I ask him, poraus ngeniei. I'm fellowshipping with you right now. What should I do? Should I go up there or should I just pray for her over here in my room? And the voice came, "Go." I opened the word, "Go." You know when, nupwen an Ioanes, John the Baptist a nom non kanopus. A tini noun kewe chon kaeo repwe no porausini Jises, pwe a poputa ne ekieki pwe a fen iei ewe wesewesen Chon Amanau Jises Kraist. A war. A kuna noun kewe ifa we, noun kewe disciples. Ono eisini Jises ika wesewesen i ewe chosen one. Iwe nupwen ekkewe disciples noun John the Baptist ra tori Jises, ra eisini Jises Kraist, en ewe chosen one? Iwe Jises Kraist a ereni, kopwe no ka ereni John the Baptist nge iei met a fis. Aramas mi samau ra chikar sefan. Aramas mi peno ra manau sefan. Aramas ir mi osupwang ra rongorong ei poraus allim. Aramas mi pechema ra uta sefan. Pwe reno, ka aporausa ngeni John the Baptist nge iei met a fis. Ngang upwe read-ini ekkana verses Friday before I went up there. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Ion mi kukkutta Kot epwe receive-ini fresh revelation, fresh word, ren met i epwe fori the whole week, the weekend, the whole month, the whole year. Ina pwata tori ikenai ngang mi achocho ne fori ei angangen on live service ika kapasen Kot epwe nom won online, because that's what I heard from the Lord. I'm not doing it because I want to be famous. I'm doing it because that's what I heard from the Lord. Ion mi kukkutta Kot epwe rong seni Kot. Ion mi fellowship ngeni Ngun mi Fel, please wait for the Holy Spirit to also speak to you. Pun fellowship mi exchange. En mi poraus, ngang mi poraus. Iwe nupwen Holy Spirit epwe amefi ngenikich met, iwe sia sinei netipen ach Kot. Sia fori met i mochen sipwe fori non na ran, non na week, non na weekend, non na maram, ika fen the whole year. Ngang upwe fokkun encourage-ini kich ikenai. Ei Kot si serve-ini emon Kot mi manau. Ei Kot si serve-ini emon Kot mi manau. So what must we do? Kuttai. Kuttai. Kokkori seni unusen nenukom me ekiekum. Ika pun en kesamo fen manaueni manau esemuch non Jises Kraist, ika pun en kesamo etiwa Kraist non manauom ikenai, I encourage you, ikenai eu ran mi fakkun murinno ngonuk. Pun ka rong ekkei manamanen Kot, ekkei tufichin Kot. Jises mi tongeni an epwe amanauok ikenai ika pun en ka finata pun kopwe etto ren Jises Kraist ikenai. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Ion mi kukkutta Kot epwe kuna Kot. Ion mi kukkutta Kot epwe rong seni Kot. Ion mi kukkutta Kot epwe sinei netipan Kot. Akkaewin netipan Kot to me, nge ese mochen nge emon me neich epwe pout mwanino me sipwe eani manau esemuch non Jises Kraist. Praise the Lord. Iei an Kot kapas. Iei an Kot kapas. Ua mochen upwe wato rech nefinach ikenai. Sipwe kukkuttai ren unusen nenukach pun sipwe sinei netipan. Fellowship with the Holy Spirit. Mut ngeni epwe poraus ngonuk pun kopwe sinei netipen ach Samon. Sipwe eani echo kon. Nge upwe wesewesen pworacho ne era, ion mi mochen epwe rededicate-ini manauan, epwe rong seni ach Samon, epwe pworato ikei, sipwe iotek fengen. Nge me mwen sipwe iotek fengen, sipwe ani echo kon. Kese mochen sipwe ani rong mongungun Jises. Sipwe kon fengen rong mongungun Jises. Nge ika pun en mi mommot neni omw nang, en mi mefi an Kot kapas ikenai, en mi mefi nge Kot mi kapas ngonuk ikenai, en mi mefi nge manauen ngunum mi, kese chiwen rongorong seni Kot, but somehow you're so far away right now. Nge ikenai Kot a kor sefanuk pwe kopwe niwin sefan. Ikenai Kot a mochen nge en kopwe ausening ngeni. Pwan tori chon ausening online. Ika pun en mi ausening ngeni tori kapasen Kot, ika pun en mi touch ren kapasen Kot ikenai, kokkori Kot ren unusen nenukom me ekiekum. Sio ngeni pwe i a tufich an epwe amanaua non Noun we Anaemon Jises Kraist. Mwareiti Kot. Sipwe kon meinisin rong mongungun Jises. Amen. Rong mongungun Jises. Rong mongungun Jises. Mwareiti ei Samon Jises Kraist. Thank you, Lord Jesus. Ren ekkei aramas meinisin ir mi uta, mwareituk ei Samon Jises Kraist. Mwareituk ei Samon Jises Kraist. Om mi sinei met ekkewe chon kaeo ren namono non ewe upper room ren. You know why the disciples stayed in the upper room? Because Jesus gave them a word. Jises Kraist e ngenir ei kapas, era oupwe itiwit pwe ewe Ngun mi Fel epwe war. Iwe ika kich sipwe fakkun pwan kutta Kot ren unusen nenukach, Jises Kraist mi pwan tongeni an epwe ngenikich a word. And we can live by that word. Tungorei Holy Spirit epwe nonnom rech. Kapasen Kot era, how much more? How much more will God give the Holy Spirit ngeni ion mi tungor? How much more will He give the Holy Spirit ngeni ion mi tungor pwe epwe angei? Holy Spirit, ian ewe Ngunun Kot a nonnom ie, a wor ngaseno ie. Kapasen Kot a apasa, sipwe iotek. Nge ika pun en ekerani first time om kopwe receive-ini kapasen Kot non nenukom, kapasen Kot era sio, sipwe sio ngeni ren unusen nenukach. Iwe era i epwe amanauakich. Sia iotek. Churi Kot non pwisin pwan om iotek. Sio ngeni. Sia iotek. Semei Kot non nang, ngang upwe mwareituk, ngang upwe kinisou ngonuk ren ei fansoun. En Jises Kraist ei Samon, kopwe angei ning, kopwe angei manamanen tufichin pwapwano itom ren met ei a fis ikenai. Seni om kapas ngeni ekkewe testimony, Lord Jesus, itom epwe tekiata. You are mighty to save. Ngang ua iotek me tungor fan iten ekkei aramas meinisin, ir mi katon online, pwan tori ekkei ir mi nonnom non ei nenian, ekkei ir mi uta, pwan ekkei ir mi mommot. Ngang ua tungor fan iten meinisin, even myself, Lord. I pray, Lord Jesus, ren Ngunum mi Pin epwe soposopono ne angang non nenukem, epwe aronga ngenikem usun netipom, pun aipwe sinei, aipwe rongorong seni, aipwe fellowship ngonuk, nge en kopwe fellowship ngenikem. Ion a arap ngonuk, en Kot ka pwan arap ngenikem. Mwareituk, we believe in these verses. We believe in this word, pun om kapas. We claim them. We believe in them. We receive them. Non iten Jises Kraist. Mwareituk, mwareituk. Mwareituk Semei Kot non nang. I pray deliverance over meinisin am. I pray healing over meinisin am non iten Jises Kraist. Ion mi in bondage ren sokkopaten tipis non ei fonufan, I pray in the mighty name of Jesus, en kopwe set free right now. Pwe Jises Kraist i ewe truth. And who knows the truth? Who receives the truth? The truth will set him free. The truth will set her free. And the truth is Jesus Christ. Receive Jesus Christ ikenai. Mwareituk, mwareituk Kot. Kinisou ngonuk ren om umoumoch. Kinisou ngonuk ren om kapas mi nom nefinem. Kinisou ngonuk Jises Kraist. Kinisou ngonuk Ngun mi Fel. Kinisou ngonuk Semei Kot non nang ren om umoumoch. I pray fan iten meinisin Semei Kot. May your spirit continue to fulfill non emon me emon. May your spirit give us the mind of Christ. May your Holy Spirit Pwar ngenikem, poraus ngenikem, fellowship ngenikem, nge am aupwe pwan fellowship ngeni. May your spirit dwell me pwarano usun ningom me om umoumoch ngenikem meinisin. Kinisou Semei Kot. Ekkei meinisin ngang ua iotek non ai epinukunuk non iten Jises Kraist, am Samon o pwan am Chon Amanau. May the grace of Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. In Jesus' name, amen. Amen. Souneng me ir, unuach na efoch konik me